Eamate eyemo y'omokori emeremo ase ekaunti ya Kisii rituko ria rero nigo yenyora ase akendu magega y'abakori emeremo b'ekaunti gose abanyanyimbo b'ekaunti goikerana ase enka yaye na komosokia isiko na gosokia ebinto biaye isiko na goakerania chinyomba echio gose na gosieka chinyomba na kobatiga bare isiko. Nigo banyare koba bakoerera buna nigo baganirie banyare koba gose nigo bagaboririe Omogavana bw'ecounty ya Kisii, omosike Paul Simbarati gwesonania gati na konyara koba gakobakonya ase banyare koba bagoteba buna nigo bamanyigwa buna ogochika okwo nigo kwarua korwa ase omonto gete omonene ase eserekari y'ecounta ye gose y'ecounty ase boigo banyara koba bakoruseria omogavana bw'ecounty ya Kisii omosike Paul Simbarati amamocho na goteba buna tabwateranirie ase egekora eki anyare koba gekoenekigwa chinsemo chia Nyanchwa. Buna yarenge rero mambia, nanyora abanto ba enforcement ba Kisii county, bagoteba ng'a twairwe eorder tobang'anye, tobasokerie ebinto ebi. Nababoria rende bono gaki saii ngai omonto ogochia tobwati ase ogochia saii, ng'ai oko ng'ai okoira abana saii, ng'a yaya gaki madam intwe ntobwati bobe nainwe. Tiga tosokie ebinto gaki egere naintwe ntobotwe egasi erorekane tari gwancha kwaito tari gwancha gwaito naintwe gokora iga. Tiga toba tiga tosokie egere eorder erwete from above. Bono nabogoria above eywo rende, ng'a yaya erwete korwa ororo tari gwancha kwaito rende, tiga tobasokerie ebinto isiko inwe. Intwe tiga torabibeke isiko korwa abwo rende, nabo mokorora ng'a naki mogokwanera oyio, akore ki? Abatige boira riroba. Aba babisokia babeka isiko rende bagenda. One, two, three, six, six, yaya mbarateba mbatebeti. Igo nkwamaete gose ngocha bare bacha rioka nabo abatebie mosoke. Inche gaki egento nare ngotebia omogabana, ekero omonto ekero ekero omonto ago- agoikera iga agosinywa igo tabwati ase agochia, nimanyete ere ne chinguru chiaye nabo nabo are nabo arenge gotokonya. Aye egento omanyete nkeri ng'a as much as they say is order from above. Gavana hayuko ndani, sinajua vizuri sana hayuko ndani, ni mtu najua ni mtu wa watu. Naakirwe esimi, ng'a abana basokerigwe ebinto isiko bare, na abachokoro nabo bono barure esukuru. Bono na inche nasinywa ng'a ninki eki kegendererete, nonya amagoso are koba ororo. Abana bono bachire chihalf term, bare korababera babae notice, onye na enyomba eywo onde otagete gosoa, barabae enotice barigie enyomba, bono gosokigwa iga isiko ntirareta richibu.